südamlikud tervitused , armsad valgusolendid ja tere tulemast Valguse kanalile . mina olen Kajalis ka Rein . ja täna me jätkame humanitaarprojektide teemat . ja tänane video on siis selles sarjas nii-öelda viies video , aga neljas osa , esimene osa oli sissejuhatus ja kui sa ei ole varem vaadanud neid üldse Valguse kanali videosid või sellest samast videosarjast pealkirjaga humanitaarprojektid , siis vaata ära kindlasti humanitaarprojektid , sissejuhatus ja soovitavalt ka esimesed kolm osa . aga loomulikult sa võid alustada ka sellest ja siis tagantjärgi vaadata nii sissejuhatuse kui esimene , teine ja kolmas osa , sest sissejuhatuses me üldse rääkisime sellest , mis , mis see , mis need humanitaarprojektid on ja , ja mismoodi see videoseminar või video selline sari välja hakkab nägema . et ja esimeses , esimeses videos siis , esimeses osas me rääkisime peale , mis oli peale sissejuhatust , me rääkisime põllumajanduse ideedest , mida võib ja ühesõnaga põrgatasime nagu neid ideid ja teil on kindlasti endal palju-palju rohkem neid ideid , siis teises osas me rääkisime keskkonnaprojektidest . kolmandas osas rääkisime toidust ja toitumisest ja neljas osa on see , kus me räägime haridusest . see on üks väga pikk teema tegelikult . noh , siin , siin võib alustada nagu lihtsalt tavalistest koolidest . Nendes kõikide õppekavade ülevaatamist , et mida me lastele õpetame ja kuidas . ja , ja kindlasti ka see , et meil tuleksid tagasi koolid ja lasteaiad igasse külla . rääkimata igasse sellisesse suuremasse asulasse loomulikult . ja , ja noh , siin all on tõesti väga palju ma kindlasti ei loetle ju kõike ette , sest mina ei tule kõikide asjade peale . aga see , et me leiaksime selle võimaluse läbi humanitaarprojektide , kuidas meie lapsed saaksid areneda tasakaalus keskkonnas , nii kodus kui ka koolides . et koolides oleks niivõrd palju , niivõrd noh , aga kui vähegi võimalik selline vaba keskkond , kus saab õppida läbi mängu ja praktiliste tegevuse , läbi looduse ja läbi kõikvõimalike loomulike viiside , et me saaksime klassid tuua nii-öelda nelja seina vahelt õue , metsa , mere äärde , matkama , laagrid , koos telkimised . kaasa arvatud see õpe , et kuidas looduses toime tulla , kaasa arvatud see õpe , kuidas loodusega suhelda , rääkimata sellest , kuidas mediteerida , ma ei tea , kuidas kasutada akupunktuuripunkte kehal , et ennast tervena hoida nii edasi . et see on tegelikult meeletult suur ja lai teema ja see , see on väga oluline teema minu meelest eh, . siis kindlasti on vaja sellist asja nagu noorte nõustamiskeskus , sest tänapäeval on ju see probleem , et noored ei taha tegelikult ju tööd teha . aga nad saaksid õppida . töö tegemist läbi selliste tegevuste , läbi psühholoogilise toe , läbi mängulise lähenemise . et ja , ja kaasa arvatud see , et kui sa tahad midagi saada elus , siis sa pead ise panustama . ja , ja võib-olla tänapäeva kõige aktuaalsem teema on see , et kuidas luua ja tuua noored nutiseadmetest välja . ja , ja noh , kõige keerulisem vanus võib-olla ongi alates seitsmenda , seitsmest , seitsmendast eluaastast . noh , minu meelest kuni kolmekümnenda eluaastani välja . et , et on see , et kuidas muuta see mõtlemine taas nii ringi , et tuua noored inimesed ja lapsed taas looduse ja omavahel üks-ühele naturaalse suhtlemise juurde seda saab teha ju nii erinevates , erinevate asjade ja tegevuste kaudu . kaasa arvatud see , et õpetada nagu koos looma , koos saavutama midagi , koos mingeid selliseid projekte või , või jah , ütleme lo, looming või , või mis iganes eesmärgi saavutamiselt , kui teha koos , teha koostööd , esiteks koostööd , ma mõtlen see koostöö sõna ja, ja teha koos ja teha tööd et ja , ja noored saavad õppida siis ka seda , kuidas , õppida seda , kuidas teisi õpetada , kuidas teisi julgustada näiteks mingis väikses grupis , kus tehakse mingeid ühte asja , mingi ühe eesmärgi nimel , kus oleks noh , et ja, ja , ja et nad oleksid sellistes nagu laagrite keskkonnas , nädalavahetustes , kus saab teha noh , neid erinevaid teemasid on ju nii palju , kaasa arvatud mingi ma ei tea , maaharimine , eks ju , või siis muusika tegemine või teatri tegemine või loomade pidamine . ehk siis eesmärk on lapsele maast madalast , et iga laps ja noor saaks aru läbi nende tegevuste , mis talle konkreetselt meeldib ja mis mitte , see on niivõrd oluline . noh , näiteks mingi , mingi erinev laa , laagritüüp võiks olla , kus , kus lapsed saavad noh , läbi mängida ja , ja teada , mis neile sobib , mis mitte , on näiteks kodulaager , kus tehakse , ma ei tea , toidu tegemist , koristatakse või kõik muu vajalik tegevus , mis käib kodu , kodu juurde . loomade talitamine , aia pidamine , puude saagimine , riita laadimine , nii edasi ja nii edasi või siis teine muusika ja teatrilaager või kunstilaager või loomade ja looduse laager , eks ju , neid võimalusi on jumala erinevaid . et noh , näiteks USA-s sõjaväkke kasutab selliseid psühholoogilisi lähenemisviise , kus , et mitte teha teiste eest ära ja teha noor, nagu noorte inimeste eest ära , vaid just julgustada ja toetada kõikvõimalikke tegevusi ilma konkurentsita , ilma kellegi üleolekuta , ilma kellegi häbistamiseta , ilma kellegi kiusamiseta , ilma mingi pingeritta , ladu , noh nagu asetamata inimest või last või, või noort inimest , kus see keskkond on armastav , heatahtlik , et kus sa saadki teada , mis sobib ja mis ei sobi ja siis sa liigud , saad liikuda tasapisi järjest rohkem sinna , mis sulle sobib , mis sulle meeldib ja saad seda nagu võimendada , seda , seda vähestada . ja loomulikult siia , siia hariduse alla käib ju täielik ajaloo ümberkirjutamine . kogu nendest meie , meie varasematest tsivilisatsioonidest , Tartariast alates või noh , Tartariani välja kus , kus , võetakse sisse ka kõik erinevad nii-öelda kõrgematest dimensioonidest tulevad rassid , haldjad , draakonid , kõik need asjad , mis on meie nii-öelda praegu justkui nagu muinasjuttudes , see on keeratud muinasjuttude alla . aga see , et need , need olendid on olemas ja on olnud olemas , et sellest ei räägita nagu ei räägita kuskil . samamoodi kogu teadus ju tuleb ringi teha et , et see ja see eeldab tegelikult kogu inimkonna teadvuse taseme tõusu . ja , ja tõenäoliselt mingil ajal tuleb see kõik ka riik , riiklikult , riigi poolt . aga sest , sest see, see toetus , noh , see , see tuleb , asjaga peab kaasas käima kõikide nende, nende humanitaarprojektidega seoses . ja . et, et , et me mõistaksime nii-öelda , et , et me ei ole ainsad siin maailmas ja , ja seda enam , et lapsed näevad neid olendeid piisavalt noorena , kui neid kinni ei tambita veel . siis järgmine nii-öelda hariduse poole pealt peaks olema kindlasti ka täiskasvanute ümberõpe . et kui täiskasvanud inimene on teinud midagi väga pikalt ja tahaks nii-öelda ümber õppida , siis see peaks olema see ümberõpe , peaks olema tasustatav ehk siis see , kes ümber õpib , saab selle eest nii-öelda palka ehk siis palk jääks . ja , ja see eeldab ka seda , et kui sa ümber õpid , siis see , mida sa nagu õpid , sa pead mingil ajal , mingi aeg siis näiteks seda , seda tööd ikkagi tegema . et on , on . ehk siis see oleks nii-öelda tasustatud õpe , mis tagab kõik sinu nii-öelda vajalikud kulutused elus , eks ju . et, et a la see , et kui käid koolis ja õpid , see ongi nagu sinu töö . ja , ja see soodustab ka valdkondadevahelist liikumist , esiteks sa õpid midagi rohkemat , õpid ka seda , kas see ikkagi tegelikult sulle sobib sest kui sa ühesõnaga paned selle praktikasse ja töötad mingi aja ja sa leiad , et see ikkagi ei ole sinu ala , siis on see täiesti okei okay ja sa saad õppida midagi muud või minna tagasi oma endise ala peale . ehk siis mingi projekt , mis töötab , toetab inimeste ümberõpet . siis kindlasti üks selline projekt hariduse alla , see võiks käia muidugi ka , on see , et õpetada maast madalast seda , mida tähendab üldse lapse saamine . kaasa arvatud , mida tähendab , kui sa võtad lemmiklooma . et , et tuleb arvestada sellega , et sa ei ole kunagi enam vaba . sest lapsega eriti , sul on elu lõpuni oma lapsega side ja vanemad ju muretsevad laste , laste pärast ja soovivad alati temale kõike paremat oma elu hinnaga ja see peaks toimuma loomulikult koostöös riigiga , a la see , et niipea kui naine jääb rasedaks , siis saad sa kohe emotsionaalse toe riigi poolt , sõltuvalt sellest , kas sa oled loonud pere koos lapse isaga või otsustanud või sunnitud kasvatama last üksi . vahet ei ole , igal juhul pidev selline tugi ja , ja tasuta koolitus alates kogu raseduse kulu no, , kulustades ras, rasedus kulgeb ja emotsionaalsest poolest nii mehele kui naisele ja seda kõike erinevalt , siis vastavalt sellele , kas , kas sa oled mees või naine . et kas sa oled see , see , kellel , kellel sünnib endal laps või see on see , kelle , kelle naisel sünnib , eks ju , laps ja , ja seda kõik sõltuvalt siis ja erinevalt vastavalt siis nii mehe kui naise vanusele et noh , nagu no, noorel inimesel on see üks asi ja, ja ta on emotsionaalselt ühe teatud koha peal , vanemal , vanemal inimesel on , on see teistmoodi , on elukogemust rohkem ja võib-olla on , on see mitmes laps juba ja nii edasi . et äh, meile ju väga-väga palju ei räägita ja ega õpetata nii sügavuti ja psühholoogiliselt toe , kas koos seda , mis muutused tekivad sellest hetkest , kui rasedus tekib , kui laps sünnib nii füüsilises kehas , aga eriti emotsionaalselt , nii-öelda emotsionaalse poole peal , ka suhetes . ja seda , et kuidas mees saaks või peaks toetama naist , kes on emotsionaalselt hästi haavatavas seisus , kuidas naine reageerib või võib reageerida , kuidas mees peaks siis sellesse suhtuma . Et, et ja, ja kuidas toetada meest selles protsessis , kui naine on justkui täiesti ümber tehtud , eks ju , emotsionaalselt täiesti nii-öelda võimatuks justkui nagu muutunud , kaasa arvatud loomulikult toitumisalane nõustamine ja nii edasi si . noh , siia alla võivad käia igasugused , ma ei tea , Zoom'i teel eh, grupid ja toetusgrupid . et , et kogu see rasedus kulgeks sellises hästi hoitud keskkonnas ja hiljem , kui laps sünnib , et, et laps saaks kasvada toetatud ja hoitud keskkonnas ja , ja ka seda , et kui vanemad ei ole emotsionaalselt võimelised , ei võeta mitte last ära , vaid toetatakse vanemaid nii emotsionaalselt , antakse nõu , toetatakse psühholoogiliselt , ehk siis see , see kõik nagu noh, toetaks ka seda , et pered oleks nii-öelda pere on selline üks tervik , kus kõik toetavad kõiki ja kõik mõistavad kõiki . aga selleks on vaja seda õppida , sest meil ei ole mitte keegi seda tegelikult õpetanud , vähemalt minu minu põlvkonnale kindlasti mitte . ehk siis noh , näiteks , et , et see , see õppe ja toetus raseduse algusel äh, . noh , nagu peab , kus siis , kui sa oled lapse , lapseootel , siis sa pead ta, osalema nii teoreetilisel kui praktilisel , kui ka grupitöödes ja individuaalsel nõustamisel , mis on kõik siis nagu tasuta äh, inimesele ja nii-öelda riigi poolt toetavad ja noh , loomulikult nagu ma ütlesin , et nad on erinev vastavalt sellele , kas sul on esimene laps või mitmes laps . ja siis ka see , et algusest peale , kuidas kasvatada poissi ja kuidas kasvatada tüdrukut . see , ka see vajadus , et , et teadmine , et esimesest kolmanda eluaastani peab olema , saama laps olla ema energias , neljandast seitsmenda eluaastani peab saama olla isa energias ja edasi siis ema ja isa koos . et , et ja järgmiste laste puhul saad ise seda teadmist jagada teiste vanematega oma nippide ja kõige muu näol , et ka see , et , et kõik , kes on selle pro protsessi läbi teinud , et , et saavad anda edasi kõik selle , mis nemad on saanud ja seda , seda sellistes gruppides , kus , kus noh , toetataksegi ja, ja kõige paremini mõistad ju teist inimest , see mõistab teist inimest , see , kes on täpselt sellesama olukorra läbi teinud ja , ja ka, ka raseduse ajal näiteks õpetada naistele , kuidas suhelda oma lapsega , kui ta on veel oma ema kõhus , nii mees kui naine tegelikult , mitte ainult naine . millist muusikat lasta lapsele kõhus ja nii edasi , et see , see kõik , see , see koolitus ja kõik see peaks olema kohustuslik emale-isale ja sest , sest äh, nii-öelda kohalolu on tihti kõige tähtsam nii , naisele mehe tugi kui ka mehe ja naise rollide eeskuju lastele või lapsele . ja , ja kuidas ja, ja , ja ka see , et kuidas peres näiteks õppida konflikte lahendama . kui on laste vahel omal , omavahel konfliktid , kuidas lapsed saavad tuge siis , kui vanematel on omavahelised konfliktid ja nii edasi . kõik selleks , et lapsed saaks kasvada armastavas ja mõistvas keskkonnas , et meil kasvaks selline terve terve inimkond , sinna läheb mõni põlvkond aega , aga kuskilt peab alustama . ja mõiste , mõistvas keskkonnas nii-öelda selle , selle keskkonna suudab luua see , kes on ise saanud seda armastavat ja mõistvat keskkonda . ja ka seda saab anda ainult see , kes on isearmastav , headlahtlike mõiste ka iseenda vastu . nii et see on siis selline , hariduse koha pealt ja , ja . noh , ja , ja kõige selle asja juures nagu ma ütlesin , et see peaks olema siis tasuta , et , et igast linnast ja külast oleks võimalik seda koolitust võtta ja , ja kõik see , kuidas läheneda lapsele üleüldse , kui laps , eks ju , on sündinud , kas , kas ja millal last karistada , kuidas last toetada , samas õppida piire seadma ja ennast maksma panema vanemate puhul , et, et kust läheb see piir , kus , kus peaks karistama , kus on see , kus ei peaks karistama ja nii edasi , et , et ja üldse kar, kas , kas karistamine on üldse lahendus ja kuidas see peaks toimuma ja , ja ehk siis lapse toetamine ilma karistuseta üldse . ja kui jah , aga samas , kuidas õppida ennast maksma panema ilma egota ja samas liikleja nunnutamine ei ole ka õige , sest laps kasvab üle pea , laps peab , lapsel peavad olema mingid piirid ja , ja kõik , kes , kelle peres kasvab siis laps teatud nii-öelda täiskasvanuni , peaks saama nii-öelda lisaks emale ka isa peaks olema või noh , aga kasvõi mingi aeg . isa peaks saama olla kodus või vähemalt lühemalt aega peaks ta siis tegema tööd , näiteks need kaheksa tunni asemel neli tundi päevas , et isa saaks olla kohal , eriti siis , kui laps on nelja kuni seitsme aastane , peab , peaks olema isa päris kohal nagu kogu aeg ja , ja eriti kui on tegemist , tegelikult ei ole vahet , kas on poiss või tüdruk , isa kohalolu on ära ääre, , ääretult oluline . ja kui noh , a la mingi selline projekt ka , et kui , kui peres ei kasva isa , et kus saada seda isa rolli , et kuidas see , see on nii-öelda , et mehe roll äh, lapse kasvamisel , see ei pea olema tingimata isa , vaid keegi selline mehelik mees , kes on olemas kas või sellise sõbrana või , või nii-öelda nõustajana sealjuures . ja , ja isegi kui a la see , et kui mees käib kaheksa tunni asemel neli tundi tööl , et tal on tasu sama , mis tal oli , kui ta käis kaheksa tundi tööl , ehk siis kõik selle põhjal , mis tuleb siis läbi selle Kesara maailma , on see , et inimesed ei peaks enam mõtlema oma raha ja , ja nii-öelda kõik, kõik , ühesõnaga , et, et , et rahast sõltub kõik ja sa ei saa endale mingeid asju lubada , sest sul ei ole raha . ja ehk siis põhimõtteliselt mõte see siis , et lapse saamine , lapse kasvamine on tasustatud töö kuni teatud vanuseni , et vanemad ei peaks lapse saamist edasi lükkama , sest pole finantse või, või meeletult tööd rügama , et seda kõike kinni maksta , kui laps juhuslikult äh, nii-öelda tekib <laughs> , kui laps tahab tulla , eks ju siis loomulikult no, hariduse alla tegelikult , see käib rohkem selle elukeskkonna alla , me rääk, oleme rääkinud ka , et või hakkame rääkima järgmises videos sellest laste mänguväljakutest , laste uues kasvamisest no, , see võib käia nii keskkonna kui ka , kui ka selle hariduse alla , et , et laste laste mänguväljakud on ääretult oluline ja laste kasvamine ja mängud õues , nii nagu vanasti , nii kui mina noor olin , siis , siis me , mina ei mäleta , et minu lapsepõlves sõbrad oleks käinud meil kodus külas sees , alati helistad uksekella , küsid , kas , kas saad õue ? Kas lubatakse õue ja kõik, kõik tegevused toimusid õues , keksud , kummikeksud , tavalised keksud, keksud. , mänguasju nagu selliseid ei olnud , mängisime luurekaid , me jooksime palju peitusi . et , et kõik need , kõik need erinevad tegevused õues , koduõues tassisime sinna oma tekke ja nukke ja, ja, ja laps nukuvankreid ja , ja see oli nagu selline puude all kõrge rohu sees tegime endale , tallusime maha ja tegime endale sellised majakesed või nagu toad . et see on kõik nagu ideed selleks , et nii-öelda , et teha keegi , keegi võtab selle võib-olla idee ja teeb humanitaarprojekti sellest ja, ja , ja kõige paremad ideed tulevad tegelikult nendel , kes on juba mingis keskkonnas , kus lastega on tegemist näiteks tänased õpetajad . Teie ise teate kõige paremini , mis on puudu , mis sa teeks teisiti , kui sina saaks valida täielikult kaasa arvatud lasteaiaõpetaja . kui , kui sa tahaksid täiesti otsast alustada puhtalt lehelt ja luua nii , et haridus ja , ja keskkond lastele oleks mänguline , loovustandev , arendav ja mitte pärssiv . mitte konkurentsi tekitav ja , ja mida sa teeks äh, ? noh , milliseid , milliseid koole , lasteaedu sa teeks . netis on palju koole tegelikult ja mujal riikides ka , kus on juba suurepäraseid ideid , sellised kasvõi pisiasjad , no näiteks mingis lasteaias on jalajäljed maas , kus on nii tähestik kui numbrid , et iga , iga jalajälje , mis sa , iga sammu , mis sa astud sinna jalajäljele , seal on mingi täht või number ja siis sa nii-öelda õpid lugema numbreid ja õpid lugema ka tähestikku näiteks a la . ma usun , et selliseid asju on olemas Eestis ka , kuskil valdkond koolides kindlasti . ja , ja ehk siis äh, . häid ideid tuleb kindlasti , eriti siis , kui sa näed , kui midagi on valesti ja halvasti ja kui sina saaksid sada protsenti otsustada , mida sa teeks teisiti , mida sa muudaks ja sealsamas mõtleks täielikult kastist välja , siis pane see kõik kirja ideedena nii-öelda humanitaarprojektideks . ja mingil hetkel tuleb siis ka video siin Valguse kanalil , kuidas seda sinu ideed vormistada korralikuks projektiks ja kuhu ja kuidas seda siis sisse anda . aga tänaseks siis selline lugu ja kohtume taas Valguse kanalil juba järgmiste teemadega . kohtumiseni .